CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. July ni riat, zanlei suimilam pali tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Salai Roland Kilkam Thang le Salai Daniel nih Chinland le Chin miphun caah an nunnak an pek. Nizan July ni sarih suimilam pakua le cheu ah BEHS number 1 sianginn pawng bomb puahnak ah CDF Hakha ralkap Salai Roland Kilkam Thang le Salai Daniel nih ram caah an nunnak an pek tiah theih a si. Miphun le ram caah an nunnak a liammi CDF Hakha ralkap pahnih an ruak cu lak khawh a si rih lo tiah theih a si. Chinland Defence Force Thantlang nih ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chinland Defence Force Thantlang chungtel a simi Salai Hram Cung kum 20 cu hramhram in rampi uknak a latu sac ralkap hna ral in Chin miphun kilven ding in le miphun le ram dothlennak caah biakamnak a tuah bang in kum thong nih le kum 22 July ni nga ah ram le miphun caah a nunnak a pek. Ram le miphun caah nunnak pek in rian a ṭuan cuahmah liomi Salai Hram Cung nih an kan liamtakmi cungah tantakmi chungkhar nan ngaihchiatnak CDF Thantlang nih kan in hrawmhpi hna. Kan ngaih a chia tuk hringhran ko. Salai Hram Cung nih lungthli na tummi sac ralkap tei khawhnak le federal ramkomh sernak caah a tangmi dothlennak rian cu na ṭuan hawi CDF Thantlang chungtel vialte nih kan rak pehzulh lai. Dothlennak caan chungah ram le miphun caah naa pumpeknak le na rianṭuanmi vialte cungah CDF Thantlang nih a sang bik upatnak kan in pek tiah Chinland Defence Force Thantlang nih ngaihchiatpinak cathanh an chuah. Falam peng ah kahdohnak a chuak. Falam peng Falam le Hakha kar lamcung Tal khuapawng ah tuni July niriat chun suimilam 12 hrawng ah sac ralkap le mipi vengtu phu kar kahdohnak a chuak tiah thawng theih a si. Khuami pakhat nih hriamnam ngan voi 15 hrawng le bomb puah thawng kan theih tiah a chim. Sac motor rung 27 cu July ni sarih ah Falam Ṭakung in an chuak i Lungpi ah an riak. Tuzing ah Hakha lei ah an rak kai i atu bantuk in lam ah kahdohnak a chuah hi a si. Matupi ah nini chung kahdohnak a chuak i sac ralkap pasarih an thi. Chin ramkulh Matupi peng ah CDF Matupi phufonh le sac ralkap karlak ah nini chung kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in a thimi le hliamhma a tuarmi an um tiah CDF Matupi nih a thanh. Matupi peng Lailenpi in Matupi ah ke in a kalmi sac ralkap le CDF Matupi karlak ah nini chung kahdohnak a chuak i sac ralkap panga an thi. Tam hliam an tuar tiah theih a si. July ni sarih zinglei suimilam paruk ah Matupi peng Amilain khua ah CNA, CDF Matupi, CDF Zotung phufonh le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pahnih an thi i paruknak tlawm lo nih hliamhma an tuar tiah a langhter. A cunglei langhtermi kahdohnak chungah phufonh lei in hliamhma a tuarmi an um lo tiah a langhter chih. Sac ralkap cu June 28 ah Lailenpi khua in an rak kai i kahdohnak a chuahnak a pawngkam khuate inn pawl zong an khang tiah CDF Matupi nih a thanh. Kalaymyo ah sac ralkap pawl bomb puahhnawh an tong, pahnih an thi paruk hliamhma an tuar. Kalaymyo ah thazaang 50 hrawng sac ralkap pawl cu PDF Kalay nih bomb an puahhnawh hna i ralkap pahnih an thi, ralbawi tal in paruk nak tlawm lo an i hliam tiah a thanh. Kalaymyo Tawngfila lam le cozah rianṭuantu umnak lam July ni sarih chun sumlam 12 ah PDF Kalay nih bomb an puahhnawh hna hi a si. Hmanhcia a simi bomb umnak hmunhma ah sac ralkap pawl an phanh lio ah bomb puahhnawh an tong hi a si tiah PDF Kalay nih a thanh. SAC ralkap pahnih cu a hmun ah an thi i ralbawi tal in paruknak tlawm lo hma an tuar tiah theih a si. Bomb puahhnawh an ton hnu in SAC ralkap pawl nih a pawngkam ah meithal kaa thlor in an kah i mipi cheukhat zong meithal hmuh in khamhnak ah an hman tiah PDF Kale nih a thanh. Sangchung sualnak ngei lo mipi pakhat zong an tlai tiah theih a si. Hriamnam ngan MM130 cu a rauhhlan ah kan hman cang lai tiah KGS nih an langhter. Man tlawm tein kan chuahmi hriamnam ngan MM130 cu a rauhhlan ah hman khawh a si cang lai tiah Karenni Generation Z nih an langhter. A dang MM hriamnam ngan tluk cu a si lo nain a tuah man tlawm ruang le khulrang in chuah ṭhan khawh a si caah MM130 hi a rauhhlan ah kan hman cang lai. TNT zen le kuan pawl tampi a herh caah mipi lei bawmh kan in hal hna tiah Karenni Generation Z nih an langhter. Dabi peng Mete khuapawng kahdohnak ah sac ralkap 12 hrawng an thi. Sagaing ramṭhen Dabi peng nitlaklei meng hnih hlat ah a ummi Mete khuapawng ah Dabi peng in a chuakmi sac ralkap 40 hrawng cu July ni 7 zanlei suimilam 6 le cheu hrawng ah mipi vengtu phu pawl nih an doh hna tiah theih a si. Sac rallam sial hi thazaang 40 hrawng an si. Dabiyin peng in an chuak ti kan theih bak in Mete le Waba khuakar ah kan bawh hna i kan doh hna hi a si. Sac ralkap 12 hrawng hi thi dawh an si. Sac ralkap ruakruk bal hi tu zinglei tiang an rak la hna lo. Thazaang 40 ah 12 hrawng an thi i panga hliamhma fak an tuar caah hmailei zong kal ngam lo hnulei zong kir ngam lo an si tiah DRPA phu chimnak nawlngeitu nih cun a chim. Cu kahdohnak ah DRPA, Meja Mosai le FRF phu, Shwebu pengkomh Battalion 24, Shwebu pengkomh 12 le Galaxy Force le Dabiyin mipi vengtu phu pawl i fonh in kan doh hna tiah a chim. Chin ramkulh cozah nih voi 31nak SEA Games chungtel pawl laksawng peknak an tuah. Vietnam ram ah tuahmi voi 31nak SEA Games ah Chin ramkulh in ai tel khomi lentecelhtu pawl, referee and cook pawl cu SAC nih riankhinmi Chin ramkulh cozah nih July ni 5 ah Hakha khua ah laksawng peknak a tuah tiah theih a si. Laksawng peknak puai ah Chin ramkulh Chief Minister, Commander-in-Chief General Mutual Hai hna nih SEA Games ah ai tel khomi lenteceltu pawl laksawng an pek hna. Voi 31nak Southeast Asia SEA Games ah Chin ramkulh in lenteceltu pathum, cook and referee pakhat zong Kawlram aiawhtu in an i tel kho i KURESH lentecelnak in sui laksawng pahnih an ngah tiah theih a si. Karen ramkulh ah sac ralkap BGF le Cobra phu kahdohnak ah sac ralbawi pakhat tal in panga an thi. Karen ramkulh Myawaddy peng, thlanglei Myawaddy Wole motor lampi ah sac ralkap Khamaya 207 le Cobra phu cu nizan July ni 7 ah an i kap i sac ralbawi captain pakhat tal in ralkap panga an thi. Hriamnam tam ngai an chuh hna tiah Cobra sin in theih a si. Sac ralkap Tama 44 kuttang, Khamaya 207, Khamaya 8, Khamaya 204, Khamaya 9, Khamaya 102 le BGF ralkap pahra cu Phalu le Phaluci hmun ah an i pum i Myawaddy Wole lamthluan hmun paoh cu lak ding in an i tim. Sac ralkap Khamaya 207 cu Myawaddy Wole lampi hmun ah July ni 7 ah an phan i Cobra phu he kahdohnak a chuak. Nihin July ni 8 zinglei suimilam 9 hrawng ah sac ralbawi pakhat tel in ralkap ruak nga kan hmuh hna i hliamhma pumi an tam tiah Cobra phu nih cathanh an chuah. Kahdo lio a si caah sac ralkap a thimi ruak a zat cu fehter ding in chekhlatnak an tuah cuahmah. Sac ralkap meithal MA1 zun khat, kuan 475, kuan bawm pali, bom lungkhat le a dang ralkap he aa pehtlaimi thilri an chuh hna tiah theih a si. Cupinah sac ralkap pawl nih nihin July niriat zing suimilam pali le cheu hrawng ah Lekeko hmun um Cobra phu nih hmunhimnak an laknak hmun tlangpar ah vanlawng in an kan kah ko nain Cobra phu cu a thimi le ai hliammi kan um lo tiah cathanh an chuah. Japan Prime Minister hlun Mr. Shinzo Abe meithal in an kah. Japan Prime Minister hlun Mr. Shinzo Abe cu tuni July niriat zinglei ah Japan ram Nara peng ah an tuahmi ram phungphai kong puai pakhat ah a kai i bia a chim lio ah a ṭang ah meithal in an kah. Amah le amah i theih lo tiang in a um tiah Japan thawngzamtu NHK le local media pawl nih an langhter. Kum 67 a simi Japan Prime Minister hlun Mr. Shinzo Abe cu meithal an kahnak hmun pawng ah mino pa pakhat an tlai tiah NHK pakhat nih a chim. Cu kahnak a si le cangka in Mr. Shinzo Abe cu sizung ah an kalpi colh i a nunnak caah thinphang ngai a si tiah Judo News nih a langhter. Mr. Shinzo Abe hi a luancia kum 2020 ah amah pum damlonak ruangah Prime Minister rian in a rak i dinmi a si. Mah kong ah Japan mipi sin zong ah ngaihthiamnak a rak hal hna. Mr. Shinzo Abe hi pawlei damlonak kum sau a rak ing cangmi a si. Zeiruang ah dah hi kahnak hi a um ti cu a fiang in theih a si rih lo. Mr. Shinzo Abe hi Japan Prime Minister hna chungah kum sau bik a ṭuantu zong a si. Japan ram hi meithal tlaihnak lei phung a reng ngaimi le tu bantuk kahnak caan a har ngaimi ram a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.